Laso aring ke ahoklo ladak Dongmepi along. Ebang CM a-worker atumsi mane ring nangbonaipilo, sitame laso aring nangbonaiphi ke inisi nangbonaiphi. Aring ta lang ave. Aring bilkul si lang ave ladak ke. Amat neli longri amuta ari ahin pensi neli kepulo. Dak ke la CM a-worker atum dak kam nangchoklem ke kam chokche. Dak ke neli si pudaklo, longri amuta si pudaklo, ladak ke CM worker atum, CM atum kipu development pu, kahan se development aata hai? Development ke ave dak ke. Development ke dak ke thangta ta ave. Ling aring ke lang ave le, koson aring nangpilo lake. Lason ke kam chokche. Nangpi te nangpi pame noi, aring lang pedun noi, nang ko-an noi, hut noi. Thomkep tame, phlikep tame, phokep tame hut nangpo, ring along ke lang dovek nangji ke, lang jun nangji ke, monit atum lang jun move pulote konatlo. Avelo ladak ke. Rengre, pirthe along ke rengrelo. Monit atum lang jun long nangji. Lang jun longle pulote rengre dak ke. Ave la CM worker atum. Mane atum ra dak ke netum alo. Netum alo. Netum hang chingki kete, netum me nangpi thekthe. Nang alangtum CM worker atum lo ma kam thelo ma, latum lo ma kam chok lo ma. CM worker lahai kam ne ke, ne inut longri amuta, ne ta ring long nangji pulo, ne ta longle ke. Ladak habit angbong PLO la, habit angbong aring echok ta alang ave, lang ek tau nai. Imu ta dak lang ave. Tangte koson aring nangpilo lake. Development lo ma la. Habit ajong, habit along nang ekai a-development he. CM he. CM Tuliram Ronghang ke development, development. Development ke dak ave. Bilkul si ave dak ke. Bilkul si dak ke development pu nangpu ke. Development konatlo, habit along ke ekai along ta latong development ma. Latong development ma, jo tovar langtha. Tovar langtha, jo lahai lo ma, la tovar lahai lo ma. Tovar langtha jo. Ring nangpi atovar netum ahem netum apatta hadak an. Tangte la tovar lahai lo ma, pala kangran jo. Jo langtha. Langtha, CM atum development nangpi ke lapu helo jo. Ekdom jo. Habit ajo side. Langtha, habit ajo side lake CM a-development. Dak pen, ako dam. Lake CM atum nangkipi aring lo. Sitame laso aring ke jo langtha, lang ave. Ne pu chelanglo, lang ave. Te ne lang jun nangji pulo, ne lang jun longledet ke. Ini lake CM atum inisi nangpilo. Lake CM ke development, development pusi kaningje. Te Karbi Anglong along ke itum Karbi hijan, Karbak hijan chinghon nangji, kejinso nangji pu pen. Bang CM ke nang atinso ateng lo sitame ladak CM a-worker atum ke bang nephan ke ring nangpipe. Nangpi chot ta amo vangve, alang ave. Pulote kosonlo, kosonsi CM a-development idupo. CM a-development ke avelo lake. Development, development pu CM kai ke jo padap Doctor Tuliram Ronghang ningje kai. Ningje klar ke lake ale apsi ave. Kaningje ta lake amethang masi chotherak nangji. Amethang ma chotherakre pulote lake ale si avelo. Amethang chotherakdet nangpo lake. Ako non ke BJP pu abang ke non ke dak pen ke kiplung si kiplung nangpo. Karbi Anglong pen kiplung nangpo BJP pu ahin aphan ke. Non itum, aglo, non itum along abang ke, itum ke kaya ke jo padap ta nelitum ke ketheklong prong, ke ningjelong prong Karbi Honghari atum, mate netum ke jo padap ta netum ke Karbi Honghari atum ke netum ke jo padap ta si karkli kachophe jo aso pina, lapen netum ke Karbi Anglong along ke kacherai amonit atum Karbi ST pu, netum ST ke ketok, ST pu kali bo. Na, netum kachetok ke